Hola chicas y chicas de YouTube, hoy estamos en un nuevo video y como vieron en el título, hoy voy a estar con mi hermana y mostrando toda nuestra colección de slime. Bueno, voy a mostrar toda mi colección de slime. Que son todos míos. Bueno chicos, acá tengo todas mis colecciones de slime. Son todos míos y bueno, de las dos todos y bueno, vamos a por el primero. Y yo agarro tengo uno blanco que es todo blanco y tiene brillito nomás, no tiene colorante nada. Y es así. Que lo acabo de hacer, no lo acabo de hacer, pero lo hice hace un rato. Este es el segundo. Este es transparente. Es violeta con brillito. Sí. Bueno, ya está. Bueno, y tengo este que es azul con brillitos también, brillitos azul y violeta. Tercero, digamos. Tercero. Cuarto con ese. No tenemos tanto, pero vamos ya mostrando de a pocos. Este es el cuarto. Miren. Ay, espera. No quiero Este que es el cuarto. Es blanco con brillos. Tiene brillos azul. Casi todos tienen brillo. Sí, casi todos. Mejor dicho, es todo. Este es uno blanco con brillos violetas y amarillo y azul. Y bueno, Galaxia. y este, sí, parecen galaxias. Y bueno, este que es rosa con tipo azul, no se debe ver en la cámara, pero es así, mira. Está súper bueno. Miren, escucha. Yo veo muchos videos que dice hacen así y dice miren, vean y escuchen. O sea, What? Chicle. No puedo ni participar. yo ni quiero esa parte. Yo digo, miro. Bueno, vamos a poner todos los slime acá. Y tenemos que decir qué slime le gustó más. Tienen que decir qué slime le gustó más. Se los voy poniendo acá. No se van a juntar. No se juntan. Yo ya sé cuáles son los míos, chicas. Sí, ¿quién no sabe? Estos dos. Estos dos. Ah, no, vale. Y bueno, esto es que... Bueno, acá está el rosita. Este es el rosita. Este... ¡Ah! ¡Mi ropa, güey! Bueno, este es el mío, que es el más grande. Para que no se ve, creo. Bueno, este... Que es lila. No es el lila. Sí, es lila. No es... Es blanco y tiene brillito azul con violeta. Bueno, este. Y este sí es violeta.
Y yo no dije que es violeta ese, dije que es lila. O el violeta este. O este. O este que es como tipo celeste. Con brillito también, igual, brillito de... Ay, ya. Ay, me hice mal. Con brillito. Y el último, el quinto, es este blanco con brillito fucsia y azul, igual que este. A ver, lo voy a hacer así. El segundo. Bueno, chicos, pongan en los comentarios qué slime les gustó más. Y si llego a los 100 likes, voy a subir un video mezclando todos mis slimes. Me da pena, pero bueno. Lo tengo que hacer a ese reto. Ay, qué lástima. Pero vamos a tener que hacer muchos más slime. Son muy poquitos. No son tóxicos, así que... Lo hicimos con el Ariel que no tenemos más. Es este. Bueno, ya fue. Mira, ya hace esto, mira. Es este. Hace esto, ya me mira. Que está boca abajo. Está re bueno hacer esto. No es tóxico, chicos. Ella no es tóxica. Qué rico. Qué rico. Ah. Mira qué chévere. Bueno, a los slime lo hicimos con esto, así que significa que no es tóxico. Igual se nos gastó todo, pero bueno. Tenemos que comprar, pero no tenemos que comprar plasticola, porque plasticola ya tenemos, que está acá. Está llena, todavía ni lo usamos. Y estas dos que ya tienen muy poquitas, son iguales. Estas dos ya lo usamos. Para hacer todo esto es el Slime 5. Ah, no, dígame, este es mío, porque es el que tiene más. Claro, es el que tiene más. Ajá, eso bueno. Me Bueno, entró un este slime. poquito tenemos de Ariel. No es nada. Tenemos este poquito de Ariel, que lo sacamos de ese tarro. Lo pusimos boca abajo. Y vamos a subir un slime haciendo telepatía. Bueno, vamos a subir un video haciendo un slime a ciega. A ciegas y Tapando los ojos. Ahora. y por telepatía. No voy a telepatía. Pero si esto, si este... Primero video- nos tenemos que comprar todas las cosas y después lo vamos a hacer. Pues si tenemos los brillitos. Los brillitos. Anda a buscarlo. Espera. Ay, chicos, me quedó el slime acá, entonces lo quiero agarrar. No, anda sola. Vamos. Ay, chicos. Bueno, a ver. Yo Ay, creo me que quedo con... Ay, Valentina. yo tengo una porque yo te pongo un montón. Bueno, chicos, acá tenemos dos de... ¿Por qué pones esa cara? Toma. Bueno, Este es el mío. este es el mío que es color Este es color azul y ese es fucsia. fucsia, violeta, no sé cómo le digan ustedes. Fucsia fuerte. La O red. violeta fuerte, no sé. Y le pusimos Bueno, los violeta. slimes. Bueno, pero ahora vamos a hacer un slime al revés y con el cerrado.
Ahora no. Bueno, lo voy a hacer una sola porque no he casi nada de antes. Yo. No, yo. Bueno, yo... ¡Ah! Las dos. Un poquito para cada uno. No, porque no se puede compartir la línea, mira. Sí, no sé. Ay, re poquito, no, basta. Si no, no lo subimos nada. Como siempre. Bueno, chicos, no vamos a hacer nada de cosas. Bueno, chicos, hasta acá el video de hoy. Si les ha gustado, denle like, suscríbanse y no olviden de activar la campanita tin ton. Hasta luego, bye.